Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 7 tarík September 2022. Azadi TV r fúañti añí Nejwa Hussaini. Bidecór hóbor. Covid-19 bec lotfai Cainar Chengdu zagat 21 miliyon maincólla lockdown jari goijjé hókumote. E bosór cítot noiya Covid or kisim nilibár emkan asé hoór EU Drug Agency. Hóboror tafsil. Cainar Chengdu cóorot sirif 6 gónta thaim di elakar 21 miliyon maincóre hókumote Covid-19 or kes bec barer hoi lockdown jari goijjé. Covid-19 or kes foila Cainat lotfaiyé lóti Cainaye bicí hora seheti ehtiyati kanun ar decór maincóre gór gór zai test goijjé. Ar híin goríyoré Caina bicí kamiyabir sáte Covid or obattú nili accíl. Chengdu elakat lockdown jari goríyoré maincóre górot táibar mocuwara diyé hókumote. 24 góntar bútore Covid test gorí negatif aiccé dé híndila honó ekzon femilir manúic baáre zai hána fina kinibár ijazot diyé hókumote. Ar honó bec zoruri ham no tákile cóorottú no nilibólla hókumote aroz goijjé. Ar roibaror bútore cóoror hár maincóre Covid test goríbar kanun jari goijjé. Endila hora ehtiyati kanun iín maincólla muckil óileyo maincór sehetolla báfi gorér hoór hókumote. Cóor yíanot 157 zon maincóttu Covid lotfaiyé, zintu 51 zonottú honó dhoilla biyaram dahá nozar buli hoiyé. Covid or mamla loiyóre ehón fan doccán state ot Cainar fuainde noiya bosórot fonna kúli baade cúndur gorí fori nofarér hoi zanaiyé. Qinghai province or rajdhani Xining zere 2.5 miliyon maincór abadi asé, héçe hókumote 3 dinor bútore hár maincóre Covid test ókkol gorábar. Ekí dhoilla Covid or mamla loiyóre Cainaye 80,000 bidecór manúic beraitó accíl dé cóororé atikká lockdown goijjíl. E bosór cítot Covid or noiya kisimor virus nilit fare hoi EU Drug Agency ye kiyas gorér. Lekin maincé ziín vaccine maijjé híinor zoriya mukabela gorí faribó hoi acá zahér goijjé. E bosóror ahérottú EU r 27án member dec ókkole nizor decót booster campaign cúru goríbar age noiya noiya ar Covid or kisim nilit fare hoi European Medicines Agency, EMA ye huciyari diyé. Mummikká añára ot ar sini nofarí dé híndila Covid or kisim ókkol nilibár emkan asé hoi EMA r vaccines or chief Marco Cavallari ye hoiyé. Ar yíanolla EU r dec ókkolottu vaccine maribár age nizor vaccine ore hé mutabik dóro gorón sa hoi mocuwara diyé. Budbare Pfizer BioNTech adde Moderna ye banaiyé dé vaccine ziín Covid or agor BA.1 ar Omicron or kisimor mukabela gorí fare dé vaccine ókkol maincóre maribólla ijazot diyé. Ar noiya kisimor booster híinoré foila bura, hamil wala biriyan ar seheti hidmot dede maincóre maribó hoi elan goijjé. Yar bútore Indiyat soledde BA.2.75 kisimor Covid ore EU r seheti agency ókkole tahakid gorér hoi zanaiyé. Noiya noiya ziín Covid or kisim nilibár emkan asé, híinoré báfiyoré dec ókkolottú noiya booster ókkol banaibar mocuwara diyé EU ye. Aijjar hóbor eddúr, ar sóiyi thaimor uore sóiyi hóbor faibálla añárar YouTube channel ore subscribe goró. Ar dhákottú asé dé bell icon ore sibi do. Ar añárar social media page ókkolore follow goró. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.